Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Robibar sal ong·a, tarikde 8 October 2023 tarik ong·a. Ia attamni bako na·simangna mingbri mangmang koborrangko ra·bataiaha, na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Da·o joljol koborrangko mingsa mingsa dake niangna. Skanggipa koborara ong·aha, Meghalaya-o mikka wasimsime a·a rorongani a·sel sakbri manderang siangaha. Meghalaya a·dokni West Jaintia Hills a·jani dingtang dingtang biaprango mikka wasimsimengani a·sel da·sipringni bako a·a roronganiba ong·angaha. Uni a·sel sakbri manderangba siangjolaha inenba janapataha. Ia a·selara ian Pynthor Langstein songo ong·angahachim. Uani a·sel nok te·sa a·achi dapako man·aha aro nosto ong·atakoba man·aha. Sakbri manderang sianggipao ian ma·gipa pagipa bi·sa sakgni ong·achim. Uandake uamangni manggisirangko ua a·a dapaniko bikotaha, aro dake pilak dakna nanggipa kamrangko ka·mantokaha inenba koboro parataha. Minggipin koborko niangskana. Sikkim chi bana ong·gipani gimin ong·enga. Budbar pringni bako tang·gitik mikka jimpretenba chi dal·e chi bana ong·anio komibioba sak 60 manderang siangaha aro da·oba sak 80 manderang gimaenga inenba koboro parataha. Uandake sak 30 manderangni manggisirangkode West Bengal a·dokni Jalpaiguri a·jani Tista chibimaonikosa man·soaiaha inenba janapatjolaha. Chi banani a·sel 1320 nokjamrang nosto ong·atako man·aha. Sak 2563 manderangko naljokatna gita man·aha. Dake sak 26 manderang saknaaniko man·aha. Ge 13 dolongrang nosto ong·atako man·aha ba Tista chibimachi man·pakangako man·aha. 3000 baten tourist-rang dingtang dingtang biaprango ja·change dongenggiparangko naljokatna gitaba da·o man·aha inenba koboro parataha. Minggipin koborko niangskana. Afghanistan a·songo dal·begipa banggriani ong·anga aro andake bang·a manderangan siangaha. Afghanistan a·songo Sonibar salo ian me·jasalni bako chang·gittam dake banggrianirang ong·angaha. Uarangara skanggipao 6.3 magnitude-ni banggriani ong·angaha. Un ja·mano piltai 5.9 magnitude-ni banggriani ong·angaha. Uandake bon·kame gittamgipao 5.5 magnitude-ni banggriani ong·angaha. Indake changni chang dake chang·gittam banggriani ong·angaha. Ia banggrianiara Herat minggipa songjinmao ong·angaha. Indake Taliban spokesperson-ni parakatani gitade sak 2060 manderang ia banggrianio siangaha. Indake bang·a manderangan nokjamrang gimatna nangao ga·akaha inenba koboro janapataha. Indake ong·engon Assam a·dokni Congress-ni MP Gaurav Gogoi a·songni Prime Minister Narendra Modi-ko banggrianio, jekonade Afghanistan a·songo banggrianio je manderang neng·nikaniko man·engachim, uamangko rescue ka·na gita ba dakchakaniko on·na gita expert team-rangko watatbo inenba didianiko dakangaha inenba koboro parakataha. Aro da·o minggipin koborko niangskana, ian Israel aro Hamas-ni dakgrikgipani bidingo kobor ong·enga. Gaza Strip-o donggipa Palestine-ni bobil dol Hamas-rang Israel a·songko me·jasalo ian Sonibar salni bako rong 5000 baten rocket-rangchi chadrapatan baksana uamang border-rangko pe·drakenba Israel-ona napdrakbaenba civilian-rangko aro Israel-ni army-rangko rim·gittanganirangko dakangaha aro rim·gittanganirangko dakasan ong·ja uamang nokprakprakona napenba so·otgoenba so·otanirangkoba dakaha aro army-rangkoba so·otanirangko dakangaha. Indake rocket-rangchi goanio aro indake nokprakprakchi re·enba manderangko goenba so·otanio komibioba sak 300 baten Israel-ni manderang siangaha aro sak 1864 Israel-ni manderang ba Jihudi manderang saknaanikoba man·angaha inenba koboro janapataha. Indake ong·engon Israel aro Hamas bobil dolrang baksa da·sisalni bakona kingkingan gogrikanirang ong·angkuaha, uandake me·jal attamonin ba me·jasalonin dam 20 dingtang dingtang biaprango Israel a·songo Hamas bobilrang baksa Israel-ni army-rang gogrikanirang ong·angaha. Dake da·si salona kingkingan gogrikanirang ong·angon Hamas bobil dolrang sak 313 baten so·ota man·e siangaha inenba koboro janapataha. Dake sianirang iano badiaba koborrango na·simang knaenba dingtang number-rang ong·engnaba donga, jekonade badita sak sianirang dingtang dingtang dake ong·naba donga. Iakode na·simangba ma·sichakpachina. Mainanoba da·o dipete darang koboroba confirm ong·e agana gita man·kuja. Dake dingtang dingtang dake dingtang dingtang dolrang aganatanirangko nikna gita man·aigen. Dake Hamas-ni chadrapani ja·mano Israel-ni Prime Minister Benjamin Netanyahu aro Defense Minister Yoav Gallant Hamas-ko rakken warn ka·e agananirangkoba dakangaha. Uandake uamang jakpikpilgen ineba janapatanirangko dakangaha. Indake ong·engon da·sisalni bako Lebanon a·songoniba bobil dol donga. Ian Hezbollah minggipa bobil dol donga. Uamangba Israelko rocket-rangchi chadrapaniko dakangaha inenba koboro parangataha. Uamangba Hamas bobil dolni Israelko chadrapani, ia Israelko chadrapaniko advantage ra·enba Israelko uamangba rocket-rangchi chadrapataha. Uadake Israel a·songba je biaponin uamangko Hezbollah bobil dolrangara chadrapatahachim, uamangko ian Israelba artillery-rangchi goenba chadrapatskaha inenba janapataha. Iano barita sak manderang siangaha, nokjamrang barita nosto ong·aha, mamung janapata dongjaha. Hamas bobil dolrangni Israelko chadrape civilian-rangko goe so·ote galanina Canada a·songo donggipa Muslimrang Hamas bobil dolna support ka·enba attamo namen kusi ong·e celebrate ka·anikoba dakangaha. Beben Prime Minister Justin Trudeau-de Hamasni Israelko chadrapaniko rakken matnatahachim, condemn ka·atahachim. Indiba uni a·songtangni Muslimrangan jemangan Hamas bobil dolna support ka·engachim uamangde kusi ong·e roskaenba celebrate ka·skaenga inenba nikatna gita man·gen. Batanggimin salrango Canada aro India a·song baksade adita nangtinggrikangaha. Mainanoba India a·songde Canada-kode bobil dolrangni salgi inesa aganaia. Bobil dolrang uno bang·a inenba janapanirangko daka. Dake India a·songni actress Nusrat Bharucha, jean Israel a·songona Haifa International Film Festival-ona re·angahachim, re·angmiting somoio ua Israel-on ong·aha, dakmiting somoion ia Hamas bobil dolrang Israelko chadrapsangaha. Dake ong·ani a·selo ua bang·a neng·nikanirangkode man·beachim, indiba da·sisalni bako ua India a·songona Mumbai-ona bilbapilna gita, ba re·bapilna gita man·aha. Hamas bobil dolrang me·asalni bako saksa Israelni me·chik inenba me·chik saksako rim·enba uko nagande gario gatenba saljojoengachim ba uko so·otahachim, aro uko ong·kija nangkija dake studaperang roachim uko so·otna skang, aro dake uko nagande gario gatenba saljojoe roengachim. Dake koboro parakatani gitade ua me·chikara Jihudi me·chik ong·jasachim, dake ua Israelni me·chik ong·jasachimna, indiba uara German a·songni me·chiksachimna inenba janapatenga. Dake ua me·chikni ma·gipa an·tangni demechikko dake bobil dolrangni kal·ake roako video-rangko niksoon ua chakna man·jae ua dakchakanirangko bi·enga. Andake ua me·chik siguja ong·genchim ong·ode uko jokatchina gita mol·molanirangko ua dakchakanirangko bi·atenga inenba koboro parataha. Ia attamni koborrangde rangsan isuanina na·simang sakantikon mitelbea.